Membru Parlamentu Nasionál husu governu tenke salva lalais komunidade sira ne'ebé sai vítima husi dezastre naturais. Deputada husi bankada Fretilin, Helena Martins Belo, levanta asuntu ne'e iha plenária parlamentár, tersa-feira, loron 11 fulan Jullu tinan ne'e, iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Ha'u-nia solidariedade ba iha ita-nia vítima sira ne'ebé afetadu husi dezastres naturais ne'ebé akontese iha munisípiu hitu ka ualu. Ne'ebé hetan estragus kuaze totál famílias, 652 famílias ne'ebé hetan afetadu husi inundasaun ida-ne'e, i afeta mós ita-nia maluk na'in-tolu maka lakon vida. Tanba ne'e, ha'u-nia solidariedade no profundas kondolénsias ba iha família sira ne'ebé karik lakon ninia ema. Situasaun ida-ne'e afeta tebes, no ema barak maka lakon fatin, lakon ninia produsaun, lakon mós ninia ai-han ne'ebé sira han loroloron. No mós implika mós ba iha infraestrutura ne'ebé atu halo ligasaun ba iha komunidade sira oinsá mak atu halo movimentu iha rai-laran. Tanba ne'e mak afeta tebes ba iha oinsá mós atu governu ida-ne'e bele lori ajudas umanitárias atu atende lalais ita-nia populasaun sira ne'ebé hetan vítima. Tanba ne'e mak husu no governu, ami mós hatene katak foin maka asume kargu, i hasoru kedas ona dezastre ida-ne'e, ita hotu la espera. Natureza nafatin, agora daudaun mós sei arma tempu nafatin, tanba ne'e mak hanesan reprezentante povu, ami hakarak maka oinsá governu bele fó atensaun hodi salva lalais tiha ita-nia vítima sira, no atende lalais tiha ita-nia komunidade sira. Maibé deputada ne'e mós fó agradese ba parte hotu ne'ebé bele servisu ho di'ak hodi redús sofrimentu ne'ebé vítima sira hasoru no sente. Reportajen Sabine Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.